Ya, itu jelas Tuan Kren. Halo anak-anak, uang lebih manis daripada madu. Ya, Tuan Kren. Ini sebagai Pak Darmawan sebagai? Sebagai Patrick. Oh, Patrick. Iya. Oh, coba. Seperti ininya, apa? Ya. Bintang, itu ini dia ada tuh ya. Iya. Oh, SpongeBob. Aku tidak bisa mendengarmu. Jawab, SpongeBob. Aku siap, aku akan menemanimu, Patrick. Langsung disambut sama Pak Jumali. Satu-satunya tempat yang aku tidak sukai adalah tempat di mana ada SpongeBob dan Patrick. Gue geli ya. Nggak, maksudnya geli gitu ngeliat orangnya ternyata ketemu aslinya gitu.